Verðbólgan hefur étið upp launahækkanir síðasta árs og gott betur. Kaupmáttur dróst saman rúmlega 6% á öðrum ársfjórðungi og samdráttur mælist fjórða ársfjórðungin í röð. Ákæru í hryðjuverkamálinu svokallað var vísað frá héraðsdómi vegna óskýrleika í annað sinn í dag. Verjandi segir rannsókn málsins vera klúður. 1000 börn ganga árlega til liðs við glæpagengi í Svíþjóð. Síðustu 7 ár hafa yfir 300 verið myrt, mest ungir karlar. Reyns getur lífshættulegt að ætla sér að komast af glæpabrautinni. Saksóknari fór í dag fram á 8 ára fangelsisdómi yfir aðalsakborningnum í Bankastræti Klöppmálinu. Dómari sakaði verjanda hans vanvirðingu eftir að ákærði dró játningu til baka í morgun. Bílastæðagjöld í miðborg Reykjavíkur hækkuð 40% um mánaðamótin. Borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins vill endurskoða gjaldskrárhækkunina sem hann segir í anda venesúelskrar verðbólgu. Komið sæl. Kaupmáttur heimilanna dróst verulega saman á öðrum fjórðungi ársins þrátt fyrir launahækkanir. Fyrir meðalheimili getur skerðingin með tugum þúsunda á mánuði. Fjórða ársfjórðungin í röð dróst kaupmáttur ráðstefnutekna heimilanna saman samkvæmt mælingu Hagstofunnar. Samdrátturinn nú var hins vegar umtalsvert meiri eða upp á 6,1%. Þetta gerist þrátt fyrir að laun hafi hækkað nokkuð á tímabilinu. Kaupmáttur mælir hversu mikið af vöru og þjónustu hægt að kaupa fyrir laun þegar tekið hefur verið tillit til verðbólgu. Lítum á einfaldað dæmi. Í fyrra sumar voru heildar útgjöld heimilisins 1 milljón á mánuði og svo vildi til að heildar tekjur heimilisins voru þær sömu. Ári síðar, í sumar það höfðu launin hækkað rúmlega 6% og því innkoma heimilisins 1 milljón og 62.000 krónur, sem alla jafna væri rífleg búbót. En á sama tíma hækkuðu allir útgjaldaliðirnir í takt við ársverðbólgu sem var 9,4%. Það sem í fyrra kostaði heimilið 1 milljón, kosta nú 1 milljón og 94.000 krónur. Á einu ári rýrnaði kaupmáttur þessa heimilis 32.000 krónur. Þessari kaupmáttaskerðingu finna flest heimili fyrir. Finnur þú fyrir því að þú fær minna fyrir launin heldur hún gerði kannski fyrir ára síðan? Það tekur ekkert mikið á hjá mér að því ég hef ágætist tekjur en ég finn alveg hreint fyrir því að það miklu dýrar að kaupa matvöru en það var. Nei, ég getur sem ekki sagt það. Sýlir. Er þetta vegna svo búin að fá launahækkun eða eitthvað svo leir? Mögulega. Læs ég ekki bara það. Já, maður finnir það. Það er allt að hækka og það er alveg sama hvar er að það er allt að hækka. Já, ég finn alveg tölvert fyrir því. En ég samt betur settur margur annar, ungt fólk sem að húsnarsmarkið, það náttúrulega að finna mest fyrir þessu, myndi ég halda. Mæling Hagstofunnar í takt við það sem fram kemur í öðrum hagvísum. Fólk þarf að halda sér höndum. Hefur gert ráðstafanir, ertu til þess að spara meira enn í fyrra? Já, ég ger það. Ég held að mér höndum aðeins. Fyrir svona aðeins færri og utanlandsferðir heldur en vanlega. Jú, reyndar. Það er kannski digurbargarlættinni í byrjun, en ég alveg klárlega þurft að gera það. Nei, ég get nú ekki sagt það. Lítið þetta að gera, maður verið bara að taka þessu eins og hverju hundspyndi í miður. Finnbjörn Hermannsson, forseti ASÍ. Þessi tíðindi sem komið fram í þessari frétti, er þetta áfall fyrir launþega hér á landi? Auðvitað er þetta áfall. Þetta kemur okkur samt sem áður ekkert á óvart. Við erum búin að vera að vara við þessu. Þetta hefur verið bara á niðurleið núna undanförnu. Og það sem að vegur mest í þessu eru náttúrulega vextir. Og þeir býta mismikið á heimilin, það er náttúrulega þau sem eru skuldsettust sem að þetta reyni mest á. Og það eru yfirleitt tekjulægstu fjölskyldunar. Og það sem við höfum miklar áhyggjur af, það er að þetta er sem sagt bara rétt byrjunin, vegna þess að það er mjög mikið í pípunum varðandi skuldbreytingu á lánum. Og ef að þessa fjölskyldu verði ekki gripna með einhverjum hætti, þá óttust við bara áframhaldið. Og þegar liggur beinast við að spyrja þig þessi kaupmáttarskerðing, er þetta eitthvað sem þið ætlaði að taka með ykkur núna inn í kjaraviðræðurnar framundan? Já, já, það liggur bara fyrir að við getum ekki látið þetta liggja hjá óbætt, sko. En hvað er til ráða? Hvað viljið þið að stjórnvöld geri? Hvernig er hægt að bæta þetta?
Í sjálfum sér er það verðbólgan sem stóru vandamálið. Það bara snýst það að hérna, ná henni niður og það bara svo margþætt verkefni að það verða mjög margir að koma að þessu og þar til viðbótar að þá alveg slaki í samfélaginu fyrir aðila bara nú þegar að grípa til eins og til dæmis að verslunin sem að vegur 15% í vísitölunni að hún búin að hækka 12%. Matvara búin að hækka 12% þó að sé ekki nema 9% verðbólga sko þannig að það alveg slaki. Finnbjörn Hermannsson forseti ASÍ, takk kærlega fyrir að koma hingað og svara þessum spurningum. Og við snúum okkur þá að öðrum. Ákærum á hendur tveimur karlmönnum undirbúning hryðjuverka var í dag öðru sinni vísa frá Héraðsdómi Reykjavíkur. Verjandi segir rannsóknina hafa miðað að því að sanna kenningar sem lögregla setti fram á ótímabærum blaðamannafundi. Mennirnir tveir voru handteknir í umfangsmiklum aðgerðum lögreglu í september í fyrra. Annar þeirra var síðar ákærður fyrir tilraun til hryðjuverka og hinn fyrir hlutdeild í henni. Báðir neita sök. Hluta af fyrri ákæru málsins, þeim er snýrað hryðjuverkum, var vísa frá í bæði Héraðsdómi og Landsrétti í vor vegna óskýrleika. Héraðssaksóknari gaf svo út nýja ákæru í júní, mun ítarlegri og taldi sig þar hafa bætt úr göllum þeirrar fyrri. Því Héraðsdómur ósammála og komst í dag að þeirri niðurstöðu að ákæran sé enn of óskýr til að vera tæk fyrir dómi. Í ítarlegum úrskurði segir meðal annars að láti sér liggja á milli hluta hvers konar hryðjuverk átt að fremja, gegn hverjum, með hvað hætti, hvar, hvenar og hve oft. Karl Ingi Vilbergsson, saksóknari, vildi ekki tjá sig úrskurðin. Engu við þetta bæta? Þetta var bara viðbúið og ég eftir að skoða forsendurnar en þetta var svona það sem að reiknaði með. Umfang rannsóknarinnar var gríðarlegt og fjölmiðla umfjöllun mikil. Blaðamannafundir voru haldnir og viðbúnaðastig vegna hryðjuverkaógnar í landinu var hækkað. Sveinn Andri segir ýmsan lærdóm með að draga af málinu. Sakamál þurfi og eigi að rannsaka og upplýsa áður en þeim sé líst fjálglega á blaðamannafundum. Vegna þess að þegar það gerist að þá litast rannsóknir dálítið af því og það gerist í þessu máli og allar rannsókn málsins miðaði að því að sanna þessar kenningar sem menn sett út úr sér á þessum blaðamannafundi. Rannsókn málsins er fyrst og fremst klúður og menn hefði síðan átt að sjá það bara að þegar rannsókn þess var lokið að það menn höfðu ekki í höndunum, það var ekki ástæða til að gefa út ákæru. Málið hafi haft mjög slæm áhrif á umbjóðanda hans sem fari ekki út fyrir hússins dyr og geri fátt annað en að bíða þessa niðurstaða liggi fyrir. Þetta mál er búið að rústa lífi þessa ungu manna sko, og það verður mun taka sinn tíma fyrir þá að ná sínum áttum. Sveinn Andri segist gefa sér að úrskurðurinn verði kærður til Landsréttar. Héraðssaksóknari hefur þrjá daga til að taka þá ákvörðun. Þetta verður bara eðlilegast að menn letur núna gott heita og hætti þessari vitleysu. Fyrir glæpamaður í Svíþjóð sem nú aðstoðar fólk við að losna úr glæpagengjum segir yngra fólk en áður fram hjá lögbrot. Börnin og ungmennin sækist eftir viðurkenningu og stöðu. Á 7 árum hafa yfir 300 verið myrt í landinu. Átök glæpagengja í Svíþjóð hafa magnast síðustu misseri. Nær daglega berast fregnir á morðum og sprengjuárásum. Síðast í morgun varð sprenging í húsi í vesturhluta Stokkólms þar sem tveir liðsmenn glæpagengja búa. Enginn særðist í það skiptið. Síðan í lok árs 2016 hafa 312 verið myrt í Svíþjóð. Flest allt ungir karlar með tengsl við glæpagengi. 48 þeirra voru á unglingsaldri. Lögregla ætlar að blása til samræmdra aðgerða um landið allt og reyna að ná til barna sem þykja í sérstakri hættu á að ganga til liðs við glæpahópa. Lögregla telur að árlega séu það 1000 börn. Ja, det är ju fruktansvärt. Jag tänker mycket på det. Som person och mamma och mormor så är det inte speciellt bra. Risken är att det sprider sig ännu mer än vad det är nu om man inte får stopp på det. Krister Karlsson är á áttræðisaldri och hefur setið inn í samtals 30 ár. Nú aðstoðar hann fólk sem vill losna úr glæpagengjum þrátt fyrir að geti kostað hann lífið. Men ja, jag är 72 år. Vill de skjuta mig så får de skjuta mig. Þegar fólk komið í glæpagengi er nær ógjörningur að snúa við blaðinu. Það viti of mikið starfsemina og liðsmenn hópana óttist að ljóstri öllu upp. De kan inte vara i gänget och säga liksom att hög jag bara vill hoppa av. Då blir det bara pang.
Rauður þráður í viðbrögðum stjórnvalda síðustu vikur hefur verið að koma í veg fyrir að börn leiðist út á glæpabrautina. Karlsson segir börn í glæpum mun yngri en áður. Sen så har det ju blivit en trend bland de unga att liksom jag ska ta det där. Jag tar det där. Jag skjuter honom. Jag tror att det handlar om att synas, att få respekt, att bli någonting. Dómari í Bankastræti klöppmálinu sakaði verjanda helsta sakborningsins í málinu að sýna réttinum vanvirðingu þegar hann lýsti yfir í morgun að skjólstæðingu sinn dragi til baka eina játningu. Lögreglumaður með bókmyndavél var notaður til að taka yfirlýsingu sakborningsins upp. Og þetta að segja að upphaf þinghaldsins hér í Gullhömrum í Bankastrætis klöppmálinu í morgun hafi ekki verið samkvæmt venjunni þegar helsti sakborningurinn í málinu dró hluta játninga sinnar til baka. Þá tók við heilmikil rekistefna og ítreka hlégert að þinghaldi. Dómari gagnrýndi Ómar Valdimarsson verjanda Alexanders Mána Björnssonar harlega fyrir að láta ekki vita fyrr, sagði þetta fordæmalaust og vanvirðingu við réttinn sem og aðra málflytjendur. Ómar sagðist að fengi upplýsingarna seint í gærkvöld, en dómarinn sagði að þá hefur eðlilegt að hann sendi í það minnsta tölvupóst á dóminn. Vissulega hefði maður kannski geta sendt tölvupóst á dóminn og það hérna bara eitthvað sem ég þarf að kanna hvort að hérna rétt hefur verið að gera. Ég myndi ekki alltaf mjög leiðilegt að vera svo á tíma dómsins en það hérna erfitt að sakast við verjanda þegar að umbjóðandi að ákveða að breyta afstöðu sinni. Það ekki ég sem tek ákvörðun um það. Og það verið slemt ég myndi ekki hérna koma breyttri afstöðu til skila. Þá fyrst var ég farin að gera mistök. Niðurstaðan var síðan sú að sakborningunni fór í pontu og lýsti því að hann myndi lítið eftir umræddu kvöldi og eftir að hafa legið yfir myndefni af árásinni gæti hann ekki samvisku sinna vegna játaverknaðinn sem hann taldi ómögulegt að hann hefði framið. Alexander Máni ákærður fyrir og játa á sínum tíma að leggja til þriggja manna. Hann hefði áður dregið til baka játningu kveit þeirra varðar og í morgun dró hann frekar úr játningum sínum. Þar sem búið var að taka niður megnið af búnaðinum sem settu var upp í síðustu viku, var gripið til þess ráðs að lögreglumaður með búkmyndavél stæði nærri Alexander og tæki upp framburð hans. Ómar gagnrýndi í ræðu sinni rannsókn lögreglu, til dæmis hafi verið 28 stungugöt á fatnaði þolendanna þriggja, en ekki rannsaka hvort þau væru öll blóðug. Og Alexander síðan ákæru fyrir 10 stungur. Ákæruvaldi krefst 8 ára fangelsis yfir Alexander Mána. Hún mun alltaf gefa sök tilundum andráns gagnvart þremur einstaklingum og þetta bara með hliðsjón af dómafordæmum og öðru. Lágmarksrefsing fyrir tilundum andráns raun 5 ár. Þannig að, en lagfræðin virkar ekki þannig að við plúsum, bara 5 plus 5 plus 5, það ekki þannig. Þannig að þetta raunverulega bara svona mat út frá dómaframkvæmd og alvarleika málsins. Met hiti mældist í síðasta mánuði í minnst 7 löndum á meginlandi Evrópu og veðurspár gerir ráð fyrir áframhaldandi hita í október. Augljóst merki hlýnun jarðar segir veðurfræðingur. Moi j'ai pas souvenir dans mon enfance d'être en Bermuda ou t-shirt début octobre, c'est rare. September var svo heitasti í Frakklandi frá því mælingar hófust. Meðalhiti var 21,5 gráða sem erum 3,6 gráðum hlýrra en vanalega. Frakkland ekki einstæmi því víðar hefur verið heitt á meginlandi Evrópu. Auk Frakklands mældist methiti í síðasta mánuði í Austurríki, Belgíu, Póllandi, Þýskalandi, Sviss og Bretlandi. Og það útlit fyrir hlýjan október, að minnstakosti til að byrja með. On voit qu'on a une langue d'air chaud qui remonte jusque sur la France et notamment sur les régions du sud-ouest, c'est clairement un marqueur du réchauffement climatique, c'est-à-dire qu'en fait les saisons estivales s'étendent et on voit qu'on entre dans le mois d'octobre avec des conditions pleinement estivales. C'est agréable, on en profite, mais ça fait peur. Ça fait peur parce que c'est pas tout à fait normal. Alors, c'est inquiétant par rapport à tout ce qui est changement climatique, on peut pas le nier. Mais si on part d'un côté très individuel et profiter des bons moments, c'est vrai que c'est aussi agréable. Mais avec une conscience, c'est pas normal. Samfylkingin boðar breytingar á skattkerfinu til að fjármagna 5 þjóðarmarkmið í heilbrigðis- og öldrunarmálum. Verkefnið nær við 2 kjörtímabil og formaður flokksins boðar aukin fjárframlög jafnt og þétt á þeim tíma. Formaður Samfylkingarinnar boðaði til blaðamannafundar fyrir utan Mjóddina í dag til að kynna pólitíska forgangsröðun flokksins undir yfirskriftinni örugg skref í heilbrigðis- og öldrunarmálum. Þetta afrakstur funda allt land og fela í sér 5 þjóðarmarkmið. Að fólk fái fastan heimilislækni og heimilisteymi, þjóðar átak í umönnun eldra fólks, örugt aðgengi allt land,
meiri tíma með sjúklingum og ábyrgð á heilbrigðiskerfinu í heild. Ég held að það sé bara grundvallar atriði að koma hreint fram hvað þú getur gert og hvað gerlegt. Og nýta í rauninni rödd fólksins í landinu til þessa forgangsraða. Við erum auðvitað með okkar stefnu og grunngildi jafnaðarfólks sem við notum sem ákveði akkari. En við fórum út og töluðum við fólkið og líka sérfræðinga fólki á gólfinu og fundum tilfinningu fyrir því hvað þessi skiptir fólki mestu máli. Það vill ákveði öryggi og fasta tengingu við heilbrigðiskerfi. Þessi markmið samfylkingarinnar ná yfir 2 kjörtímabil 8 ár og á þeim tíma lagt til að hækka árleg fjárframlög til heilbrigðis- og öldrunarmála 1-1,5% af vergri landsframleiðslu og endurskoða tekjuskattskerfið og kalla eftir samstöðu þjóðarinnar. Ætlið að hækka skatta? Við munum þurfa að fara í breytingar á skattkerfinu. Það þarf að draga til dæmis úr muninum á skattlagningu þegar kemur að launatekjum og fjármagnstekjum. En ég hef sagt það víða að samtryggingin okkar og velferðarkerfi fjármagnaði þjóðinni í heildsinni. Vísindamenn frá Ungverjaland og Bandaríkjunum njóta Nóbelsverðlaunin í læknisfræði í ár fyrir þróun á mRNA-tækni sem nýtist við þróun á bóluefnum gegn COVID. Ónæmisfræðingur segir tæknina hafa valdið straumhvörfum. Andstætt eldri bóluöfnum þar sem veiklaðar eða dauðar bakteríur eða veirur voru nýttar tekin lítill bútur af erðaefni veirunar með mRNA-tækninni. Genið hjúpað í olíudropa, því sprautað í fólk og þá myndast prótein sem ónæmiskerfið bregst við. Tilkynnt var í dag að vísindamennirnir Katalín Karikó, lífefnafræðingur frá Ungverjalandi og Drew Weissman, sérfræðingur í ónæmisfræði frá Bandaríkjunum, hljóti í ár Nóbelsverðlaunin í læknisfræði. Þau starfa saman við háskólan í Pennsylvaníu. mRNA-tæknin var nýtt við gerð bóluefna Moderna og Pfizer-BioNTech við COVID. Það sem sérstakt við mRNA-bóluefni, það auðvelt að framleiða mikið magn á skammum tíma, það tiltölulega ódýrt. Og það sem sagt eini ókosturinn hefur verið að það hefur þurft að geyma það mikinn kulda þannig að það krefst svona góðra aðstöðu til geymslu og meðferðar. Þá sé mögulegt að breyta bóluefninu þegar nýjir stofnar verði til. Til dæmis virki efnið sem nú sé gefið gegn 2 stofnum COVID-19. Ingi Leif segir að vegna tækninar hafi komið á markað bóluefni sem gefi yfir 95% vernd gegn alvarlegum sjúkdómi og sjúkrahús innlögn og gegn COVID almennt. En líka sem sagt að það yrðu bóluefni aðgengileg fyrir miklu, miklu fleiri vegna þessara nýju tækni með svona mikla framleiðslu getu. Nýta má tæknina gegn fleiri sjúkdómum. Þannig að við meðum eftir að sjá mikið á næstu árum og áratugum sem að byggir á þessari tækni sem að eru svona gríðaleg straumhvörf í rauninni sem að hún olli. Breytt gjaldskylda fyrir bílastæði í miðborginni tók gildi í gær. Borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins gagnrýnir skarpa hækkun sem nemur 40% og segir hann að koma illa við marga. Í stuttu máli hækkar gjald úr 430 krónum upp í 600 krónur á klukkustund á Laugaveginum og nánasta nágrenni en það 40% hækkun. Það má aðeins leggja í 3 klukkustundir í senn. Þá gjaldskylda lengd til 9 alla daga og við bætast sunnudagar. Þá skylda greiða milli 10 á morgnana og 9 á kvöldin. Frítir í stæði í útjaðri miðborgarinnar á laugardögum. Já, já, 40% hækkun mjög mikið, vægt til orða tekið. Það mætti halda að við varum í Venezuela, þetta eitthvað slíkar verðbólgu tölur. En án gríns þá alveg ljóst að þetta mun koma illa við marga sem þurfa að leggja í miðbænum, sækja þangað þjónustu og svo líka bara þeir sem eru íbúið á hverfinum. Sjálfstæðisflokkurinn telur tilefni til að endurskoða gjaldskrárhækkunina sem var samþykkt í lok júní. Við sjálfstæðismenn myndum algjörlega bara setjast niður með meirihlutann og skoða þetta svona í ljósi þeirra athugasemda núna þegar að fólk vaknar við vondan draum. Ljóst varð að skoðanir eru skiptar þegar við spurðum gangandi vegfarendur hvað þeim fyndist hækkanirnar. Ég hef bara helst áhyggjur að þetta sé bara síðasti naglinn í líkistu bara verslunar í miðborginni, þú veist. Ég held að þetta sé bara hluta þeirri þróun sem Reykjavík þarf og höfuðborgir í kringum okkur að gera líka. Heldur þetta muni vera til þess að fólk fari sjaldnar niður í bæ á bíl eða heldur þetta skiptingu máli, þetta verður bara byrði fyrir heimilin? Ég held að leggja bara annars staðar, niður bæ. Já, farið bara ofar upp í byggðina. Já. En ert þú á bíl sjálf? Ég á bíl. Og hvað? Leggja bílastæði á hús. Og hvað kostar dagurinn hjá þér? Hérðu, bara veit það ekki alveg, ég fæ frá vinnunni. Það vinnar sem borgar? Vinnum borgar, já.
Og segir þetta, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Já, við viljum að fjalla þjónustu við fatlað fólk eða öllu heldur eitt þjónustu úrræði NPA sem skammstöfun fyrir notenda stýrða persónlega aðstoð. Tugir bíða þess nú að fá þessa þjónustu sem ekki öll sveitafélög bjóða upp á. Við ræðum við mann sem með NPA samning sem hann segir byltingu í þjónustu fatlað fólk og mann sem hefur beðið í 18 mánuð en fær ekki svör. Við fáum til okkar Guðmund Inga Guðbrandsson félagsmálaráðherra og Heiðu Björgu Hilmisdóttur formanns sambands íslenskra sveitafélaga til að ræða þetta við okkur. Takk fyrir þetta Sigríður Dögg Auðunsdóttir og við ætlum að líta til veðurs. Norðan og norðaustan 5-13 metrar á sekund á morgun, víða rigning um landið norðanvert og snjó koma til fjalla, en stöku skúrir sunnanlands eftir hádegi. Það kólnar lítillega. En Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðri næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Elísabet Gunnarsdóttir mun hætta sem þjálfari Kristjánsstað eftir 15 ára veru hjá félaginu að leiktíðinni lokinni. Ákvörðunin tekin vel ígrunduð máli. Bandaríska fimleikakonan Simone Biles varði í gærkvöld fyrst kvenna í sögunni til að lenda gríðarlega erfiðu stökki á stórmóti í fimleikum. Og vonir FH-inga að ná Evrópusæti á næstu leiktíð urðu nánast að engu þegar FH heimsótti Val í gærkvöld. Og þá áttum við upp helstu atriði þessa fréttatíma. Verðbólgan hefur étið upp launahækkanir síðasta árs og gott betur. Kaupmáttur dróst saman rúmlega 6% á öðrum ársfjórðungi. Forseti ASÍ segir þetta ekki verða látið óbætt í komandi kjaraviðræðum. Ákæru í hryðjuverkamálinu svokallað var vísað frá héraðsdómi vegna óskýrleika í annað sinn í dag. Verjandi segir rannsókn málsins vera klúður. 1000 börn ganga árlega til liðs við glæpagengi í Svíþjóð, síðustu 7 ár hafi yfir 300 verið myrt. Mest ungir karlar. Reynst getur lífshættulegt að ætla sér að komast af glæpabrautinni. Saksóknari fór í dag fram á 8 ára fangelsisdómi við aðal sakborningum í Bankastræti klöppmálinum. Dómari sakaði verjanda hans vanvirðingu eftir að ákærði dró játningu til baka í morgun. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum veðri og svo Kastljós. Það næst fréttir í útvarp og sjónvarp klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má að sjálfsögðu alltaf finna inn á rúv.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni verið sæl.